Poesie tratte dal libro orale Lo Spirito Santo In compagnia dello Spirito Respire in me Respire in me Attraverso i miei polmoni Attraverso la mia bocca Attraverso il mio naso Attraverso la mia pelle Respire in me Attraverso tutta la mia animo Spirito Santo Che io pensi cose grandi Attraverso la mia mente purificata Dal tuo Santo Spirito Sollecitami Guidami Istruiscimi Come un fedele maestro Santo Spirito Tu Tu che ami e desideri Realtà Sante Aiutami A scegliere A discernere la bellezza A discernere la bellezza Della vita La santità La santità delle cose su questa terra Seducimi Seducimi O Spirito Santo Che io possa essere la tua umile ancella Piena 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 Di bellezza Ricca d'amore E possa Gettare qui e là Peteli D'amore D'amore Di speranza Di gioia Per i poveri Per gli ultimi Per i miseri Per i bisognosi Per tutti Per tutti coloro Che cercano Un po' di luce Rafforza Mio Santo Spirito Donami Coraggio Affinché io guardi avanti E non dietro di me E possa seguire le tue orme O Santo Spirito E fa Che io segua Sempre il tuo sentiero E non lo perda più Amen